قال الإمام الصدر الشهيد في الجامع الصغير. Ал-ДжамиӀу ас-СагӀир олу жайнахьа ал-имам ас-Садру аш-ШахӀид оцу воккхачу имамо боху: «من قبل الأرض بين يدي سلطان أو أمير». Паччахьна, амиран хьалха лаьттана бат яьккхинарг. Цо бат йоккхуш хилча, корта охьа а таьӀна дан дезаш ма дуй цо вай? «أو سجد له», я цо цунна сужуд дахь, паччахьна, амирана сужуд динарг. «فإن كان على وجه التحية», нагахь санна лераман некъаца цо и дахь, уважение проявлять деш, цо и сужуд дахь, «لا يكفر», керста ца до хьуна цо. «ولكن ارتكب كبيرة», бакъду, доккха къам латийна цо. Гой шуна, вай хьалхо Ибн Ӏусаймин, ваххабистийн современный церан имамашех имам вара иза, хӀинца дуьнен чохь воцуш ву иза, цара хӀун боху? Сужуд муьлххачу шен проявленехь, муьлххачу хьолехь, иза Ӏибадат ду, Дела воцчунна сужуд дар, и ширк ду боху цара. А суннат охӀлуно, мазхӀаб дайша, хӀокху жайнахь бохург боху массара. Лераман ахь и динехь, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀатехь иза хьарам ду хьуна, иза доккха къа ду хьуна, и мегар долуш хӀума дац хьуна. Но ширк дац иза. ХӀунда аьлча ахь лераман сужуд дечу заман чохь, хьан даг чохь ахь шена сужуд деш верг Дела ву аьлла а дац, хьо цунна Ӏибадат деш ву аьлла, поклоняться деш ву аьлла нийят дац, Делан сифатех цуьнгахь сифат ду бохуш, и цунна сужуд деш вац. Декъа цӀена лераман уважение проявлять деш, деш долу сужуд ду иза.